Sebelum kita mulai kebaktian minggu kita, marilah kita berdoa dalam hati. Doa dimulai. Amin. Kita bernyanyi dari Buku Ende nomor 815 ayat 1 dan 2. Di dalam nama Allah Bapa, dan nama Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus, dan nama Roh Kudus yang menciptakan langit dan bumi. Amin. Dan apabila kamu berseru dan datang untuk berdoa kepada-Ku, maka Aku akan mendengarkan kamu. Apabila kau mencari Aku, kamu akan menemukan Aku. Apabila kamu menanyakan Aku dengan segenap hati, Aku akan memberi kamu menemukan Aku. Haleluya. Kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa yang Maha Kuasa, hanya karena kasih-Mu kami sekarang ini dapat berkumpul dan berdoa kepada-Mu. Dalam firman-Mu Engkau berjanji bahwa di mana ada dua atau tiga orang berkumpul di dalam nama-Mu, di situ Engkau ada di tengah-tengah mereka. Ya Tuhan, genapilah janji-Mu, dengarlah doa permohonan kami ini. Berilah kami hidup yang layak dan pengetahuan akan kebenaran-Mu, serta pengharapan akan hidup yang layak. Di dalam Anak-Mu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kita bernyanyi dari Buku Ende 811 ayat 1 tambah 4. Dengarlah hukum Tuhan minggu ini yang tertulis di 1 Tesalonik 5 ayat 16 sampai dengan 18. Demikian bunyi hukum Tuhan. Bersukacitalah senantiasa, tetaplah berdoa. Dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Demikian hukum Tuhan. Marilah kita meminta kekuatan kepada Tuhan untuk melakukan yang sesuai dengan hukum-Nya. Ya Tuhan Allah, kuatkanlah kami melakukan yang sesuai dengan hukum-Mu. Amin. Kita bernyanyi dari Buku Ende nomor 733 ayat 1 dan 2. Marilah kita merendahkan diri untuk mengaku dosa kepada Tuhan kita. Kita berdoa. Ya Tuhan Allah yang Maha Kuasa dan Maha Benar, Pengasih dan Penyayang, bermurah hatilah Engkau, Tuhan, terhadap kami. Kiranya Tuhan mengampuni segala dosa dan kejahatan kami. Tiada yang lain yang dapat menjadi pelindung dan penyelamat bagi kami selain dari kasih sayang dan pembenaran-Mu yang tunggal. Karena itu, karuniakanlah kami ketenangan dan penghiburan di dalam pengorbanan Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Janji Tuhan tentang pengakuan dosa kita. Marilah kepada-Ku, semua yang letih lesu dan beban berat. Aku akan memberikan kelegaan kepadamu. Pikul kuk yang Kupasang dan belajarlah kepada-Ku, karena Aku lemah lembut dan rendah hati, dan jiwamu akan mendapat ketenangan, sebab kuk yang Kupasang itu enak dan beban-Ku pun ringan. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Amin. Kita bernyanyi dari nomor 814 ayat 1 dan 2. Firman Tuhan yang ditetapkan untuk hari Minggu yang ditulis dalam Lukas 18 ayat 1 sampai dengan 8. Demikian bunyinya. Perumpamaan tentang hakim yang tak benar. Yesus mengatakan suatu perumpamaan kepada mereka untuk menegaskan bahwa mereka harus selalu berdoa dengan tidak jenuh-jenuh. Katanya, dalam sebuah kota ada seorang hakim yang tidak takut akan Allah dan tidak menghormati siapa pun. Dan di kota itu ada seorang janda yang selalu datang kepada hakim itu dan berkata, "Belalah hakku terhadap lawanku." Beberapa waktu lamanya hakim itu menolak. Tetapi kemudian ia berkata dalam hatinya, "Walaupun aku tidak takut akan Allah dan tidak menghormati siapa pun, namun karena janda ini menyusahkan aku, baiklah, aku membenarkan dia, supaya jangan terus saja ia datang dan akhirnya menyerang aku." Kata Tuhan, "Camkanlah apa yang dikatakan hakim yang lalim itu. Tidakkah Allah akan membenarkan orang-orang pilihan-Nya yang siang malam berseru kepada-Nya? Dan adakah Ia mengulur-ulur waktu sebelum menolong mereka? Aku berkata kepadamu, Ia akan segera membenarkan mereka. Akan tetapi, jika Anak Manusia itu datang, adakah Ia mendapati iman di bumi?" Demikian bunyinya. Berbahagialah orang yang mendengar firman Allah serta memeliharanya. Amin. Kita bernyanyi dari nomor 249 ayat 1 dan 7. Marilah kita bersama-sama mengaku iman kepercayaan kita sebagaimana teman seiman di seluruh dunia. Kita bersama-sama mengucapkannya. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi. Aku percaya kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, yang turun dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Dari sana akan datang kelak untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus dan adanya satu gereja yang kudus, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Kita bernyanyi dari nomor Warta manang tingting di hita sadari on, Ia goar ni minggunta sadari on i ma Minggu Rogate manang martangiang. Topik minggu, tangiang hamauliateon manang doa ucapan syukur. Paduahon, ari Kamis on tanggal 21 Mei 2020, marminggu do hita songon na somal di bagasta be, i ma pesta parningotan hari hananaek ni Tuhan Jesus. Patoluhon, ruas na monding. Na di ari Rabu tanggal 6 Mei 2020, nunga jumolo monding halak inanta, Tiara manang Ompung Joshua boru Sitorus, di Belpro pensiun. Tadingan ni amanta Guru S Manurung manang Ompung Joshua Doli na hinan sian sektor Sion, sai Tuhanta ma na mangapuli keluarga na tinadingkonna. Iti ma tingting di hita minggu on. Mari marende ma hita sian nomor 427 ayat 1 dohot 2, huhut papungu pelean. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Barita na uli hata ni Debata sihangoluhononta di Minggu Rogate sadari on, i ma na tarsurat di 1 Kronika bindu 17 ayat 16 sahat tu ayat 27. Songon on ma didok disi. Dung i masuk ma Raja Daud tu bagasan undungundung i, laos hundul ma ibana di adopan ni Jahowa, ninna ma: Tung ise ma ahu pola ale Jahowa Debatangku? Jala tung ise ma pola anggo pinomparhu umbahen tung diboan Ho ahu sahat ro tuson? Angkup ni i maotikku dope i di roham ale Debata. Pola huhut marbagabaga Ho taringot tu pinompar ni naposom, taringot tu na masa sogot. Jala nunga ditatap Ho ahu songon panatap ni jolma ale Jahowa Debata na di ginjang i. Tung aha dope angkup ni i sidohonon ni si Daud tu Ho? Ala hamuliaon na binasabasahonmu tu naposom. Alai tahe, ditanda Ho do naposom on. Ale Jahowa, ala ni ahu naposom on, Jahowa, ndang adong nanggo sada tudoshon Ho, jala ndang adong Debata dungkon ni Ho, hombar tu saluhut naung binege ni pinggolnami. Jala tung di dia ma adong jumpang sada bangso di tano on songon bangso Israel, pola tung Debata sandiri borhat laho manogu sada bangso ainonna, dohot laho mambahen goarmu marbarita marhite sian halongangan bolon dohot na songkal, laho pabalihon angka bangso parbegu maradophon bangsom na tinobusmu sian Misir? Jala nunga dipadiri Ho di Ho bangsom Israel bahen bangsom ro di salelenglelengna. Jala Ho ale Jahowa gabe Debata nasida. Antong ale Jahowa, sai pahot ma hata naung pinarbagabagami tu naposom, taringot tu pinomparna, sahat ro di salelenglelengna. Jala bahen ma hombar tu na pinarbagabagami. Olo, sai sintong ma i, jala lam tu timbulna goarmu ro di salelenglelengna, asa dohonon ni halak songon on: Jahowa Zebaot do Debata ni Israel, Ibana tongtong Debata humongkop Israel, jala hot do Ia pinompar ni naposom si David di jolom i. Ai Ho ale Debata, Debatangku, nunga dipapatar Ho tu pinggol ni naposom on, paboa ingkon paulihonmu di ibana sada bagas. Ala ni i do umbahen hum roha ni naposom on martangiang di adopanmu. On pe ale Jahowa, Ho sandiri do Debata, jala nunga diparbagabaga Ho tu naposom on hata na denggan on. Antong, nunga sapala lomo roham mamasumasu pinompar ni naposom on, asa hot di adopanmu ro di salelenglelengna. Ai manang ise na pinasupasum ale Jahowa, i ma dapotan pasupasu ro di salelenglelengna. I ma sahatna. Hamu angka dongan sahaporseaon, sude do hita na sahalak Kristen mangantusi molo didok tangiang dohot pemahaman secara sederhana, i ma mangkatai dohot Debata. Berkomunikasi terhadap Tuhan Allah. Sian na metmet sahat tu na magodang, bahkan angka naung matua pe. Nunga tangkas be diboto, molo didok martangiang, berarti na mangkatai dohot Debata. Jala i do naung sai dipahami manang diantusi, bahkan dihangoluhon nasa halak Kristen sahat tu partingkianta sisonari on. I do umbahenna jotjot do didok marhite pandohan, ia tangiang i ma hosa hangoluan. Nafas kehidupan. Nafas iman. Ndada tung na holan na naeng marhosa, na naeng dohononna molo nafas kehidupan. Alai sude ngoluna di bagasan haporseaon, nda holan Tuhan Debata sambing do na marmahani ngoluna. Ala ni i do, godang do marhite angka hata di semboyan kehidupan, marhite ngolu partangiangan on, sai diajarhon do asa mulai dari kecil ia berdoa di dalam kehidupan. Molo adong pe angka dakdanak na so pola mangantusi hata, Alai molo nunga didok amen, amen, pintor dilompiti do tanganna. Manang na aha pe didok i rupani. Alai pola didok amen, amen, dilompit tanganna, dung i amen. Nang pe ndang diboto ibana aha do lapatan ni tangiang i, bahwa dia sedang berkomunikasi secara personal kepada Tuhan Allah. Alani i do memang molo di angka halak na porsea, sai marojahan do i di bagasan ngolu na martangiang. Adong do sada ende di angka punguan koor, jotjot somal do diendehon angka punguan ina. Hata-hatana, jadi disi disuarahon marhite pandohan di judulna i, Tangiang do Ojahanki. Jadi memang di bagasan ende koor i tung mansai tangkas do disi disuarahon, tangiang do ojahanki laho mandapothon Tuhanki. Pasahat na di rohangki nang nasa holso-holsongki. Di tingki parungkilonki jotjot dibahen las rohangki. Dibahen i ingkon tongtong tangiang i ojahanki. Jadi di sude nasa panggulmiton ni ngoluna marojahan di bagasan tangiang. Mauliate ma di angka natuatua na uju i, memang sai tarbarita do molo laho paborhathon angka ianakhonna pe ibana, sai didok do na pinaborhat ni tangiang. Molo mangaranto ianakhonna, na pinaborhat ni tangiang ni natuatuana. Molo marsikola anakhonna tu luat na dao, tu angka parserahan, na pinaborhat ni tangiang do. Molo mangula angka ianakhonna di ganup angka parkarejoanna, sai tong do dipasungkunhon natuatua i, asa na pinaborhat ni tangiang do nasida. Unang ginjang rohana. Alai asa sai tongtong dihangoluhon ibana bahwa semua kehidupannya itu berpusatkan kepada Tuhan Allah. I do barita na uli di bagasan Minggu Rogate sadari on. Minggu Rogate, martangiang. I do na pinatuduhon jala naung dihangoluhon Raja Daud uju i. Dihangoluhon ibana do i sian hametmet on. Sai di bagasan angka ulaon panghobasion ni ibana, sahat tu na gabe raja pe ibana, ndang lupa ibana martangiang tu Debata. Hape sasintongna anggo mulak mamereng hadirion ni si Daud, anggo na di mulana i laho pemilihan ni angka panggomgomi raja di tonga-tonga ni bangso Israel, dia tidak diperhitungkan. Ndang diperhitungkon ibana. Ai holan anakna na pituna i na tugus-tugus, ganteng, i do diperhitungkon laho mangganti Raja Saul di tonga-tonga ni bangso i. Makana sahat tu na parpudi sahali ro do si Samuel laho manungkun, adong dope anakmu asing ni on? Adong dope? Lagi marmahan do ibana saonari. Metmet do dagingna. Ndang diperhitungkon si Isai ibana. Alai anggo Debata diperhitungkon do ibana. Alani aha? Ala roha parbagason hami, on ma miahi, on ma pangganti ni Raja Saul laho manggomgomi di tonga-tonga ni bangso. Dihangoluhon ibana do i, i do umbahenna marhite tangiang ni ibana di bagasan turpuk Minggu sadari on. Tangkas do dipatuduhon ibana songon dia hadirionna di adopan ni Tuhan Debata. Nang pe sasintongna disangkapi ibana do laho pajongjong bagas joro ni Debata. Ai dung sahat boti parpadanan i, dirajumi roha ni Raja Daud do, ndang tama ahu tinggal di sada inganan hau ares. Hape bagas joro ni Debata ndang songon na huingani on. Diuji ibana do di bagasan sangkapna i laho pajongjong bagas joro i. Jala dipasahat ibana do i sangkapna i tu panurirang Natan. Jala diolokhon panurirang Natan do. Rade do panurirang Natan. Alai ternyata ndang dos pingkiran dohot sangkap ni hita jolma tu Debata. Di bornginna i, ro do Debata mandok tu panurirang Natan, na so jadi Raja Daud pajongjong bagas joro i. Alai dibagabagahon Tuhan Debata marhite pinomparna do muse pajongjongonna bagas joro. Jala pasupasuon ni Debata do muse pinomparna i ro di saleleng-lelengna. Disangkap marhite tangiang pangidoan ni Raja Daud tu Tuhan Debata. Dung dipasahat panurirang Natan songon i tu ibana, ndang kecewa si Daud. Ndang olo do songon i molo hita on, molo apala tung mansai ringkot situtu tapangido tu Tuhan Debata, hape ndang dilehon. Boha do responta? Mungkin boi do songon na gale pangkilalaan, gale ma jo didok. Ala ndang tardok hita. Godang do angka pengalaman di tonga-tonga ni angka na berkeluarga. Boi do sahatna sampe 10, baru sude hubungan anakkon. Sampe dibaen ma adong marito inna asa adong nian baoa. Hape tong boru. Boi do marhite sian angka sikapna i tubu angka songon pangkilalaan na gale. Unang ma jo tadok kesal. Alai songon na gale. Sai hira na so apala pas di bagasan pangidoanna i tu Tuhan i. Jala ndang holan i, godang dope angka na asing. Di angka tangiang. Alai tauji ma laho mamereng marhite barita na uli di bagasan Minggu sadari on. Nang tutu situtu dihangoluhon Raja Daud ngolu partangiangon i. Tung pe naung dipasahat panurirang Natan tu ibana na so jadi ibana pajongjongkon bagas joro i. Alai ro do ibana martangiang. Molo di hatiha i di bahasa Indonesia didok kemah Daud. Molo dison bahasa Batak rimbe-rimbe. Ndang songon on dope, oh, nggak masuk ke bangunan na uli. Kemah Daud. Jadi disi ma naung sahat boti parpadanan i. Disi ma ibana martangiang di bagasan panandaonna marhite kesadaran yang penuh kepada Tuhan. Siapa dia di hadapan-Nya? Jadi ndang kesal ibana, ndang gale ibana, ndang memberontak ibana. Di panandaion ni ibana tu Tuhan Debata, ise ibana di adopan ni Tuhan i, tangkas do didok ibana, tu ise ma ahu pola ale Jahowa Debatangku. Jala tu ise ma pola anggo pinomparhu umbahen tung diboan Ho ahu sahat ro tuson. Siapakah aku ini? Ise ma ahu dohot angka ianakhonku, pomparanku? Ndang dihaginjangkon manang diasangkon ibana, ai raja do ahu. I do sasintongna marhite angka jabatanna i, angka sinadongan, cukup do di ibana sudena, alai ndang diasangkon ibana i. Tangkas do didok ibana marhite hamauliateon ni roha ni ibana tu Tuhan Debata. Ise ma ahu? Dia selalu mengingat itu terus di dalam hidupnya. Alani i do, naeng poso rata ma i torus di bagasan ngolunta, sahat tu hita partingkianta sisaonari on. Ingkon sai tangkas hita mananda ise do hita di adopan ni Tuhan Debata. Songon Raja Daud i. Nang pe raja ibana, alai ndang diasangkon ibana harajaonna i. Ndang diasangkon ibana hamoraonna i, sinadonganna i. Titik do ibana laho mangongkuhon tu adopan ni Debata. Ise ma ahu? Asa marhite panandaonna di Tuhan Debata ise ibana. Laos disi do dipatuduhon ibana marhite pangkaporseaonna tu Tuhan Debata. Paboa na parjolo sahali didok ibana, ndang adong nanggo sada tudoshon Ho. Tidak ada Allah yang lain selain hanya Allah yang satu itu. I ma na parjolo dihatindanghon ibana di bagasan ngoluna. Hea do hita sai marningot on torus di bagasan ngolunta. Ndang adong na asing, ndang holan Tuhan Debata do di ngolunta on na tuk laho marmuru hita. Laho patupahon angka na uli dohot na denggan di bagasan ngolunta on. Makana sangat tangkas do i marhite Psalmen bindu 23 i di panindangion ni Raja Daud i. Jahowa siparmahan ahu, ndang tagamon hurangan ahu. Nang pe cukup di ibana sudena, alai tetap do dihatindanghon ibana, Tuhan adalah gembala di dalam hidupnya. Ndang hea dipatujolo ibana pingkiranna, hagogoonna, jabatanna, dohot hamoraonna di adopan ni Debata. Tetapi Tuhan senantiasa menjadi gembala di dalam hidup. Makana ndang adong na asing. Jala sahat tu partingkianta sisonari on, tung i do na so dihalomohon Tuhan Debata. Jikalau manusia itu menduakan Tuhan Allah di dalam hidupnya. Porsea do ibana tu Tuhan Debata. Alai porsea do tong nang tu angka na asing. Ndang boi hibul ibana mangkaporseai Tuhan i secara utuh. Naeng songon i ma hita dipaingot jala dipadungo hata ni Debata di Minggu Rogate on, ingkon tangkas do i di bagasan pangkaporseaonta. Ndang adong nanggo sada tudoshon Ho. Tidak ada yang lain Tuhan yang berkuasa di dalam hidup ini selain hanya Tuhan Allah yang satu itu. Makana molo pe hea tabege didok bahwa Allah itu adalah Allah yang luar biasa, ba ingkon tangkas do i di bagasan pangantusionta. Ai anggo angka na luar biasa godang do di portibi on kan. Luar biasa gantengna ma, luar biasa morana, luar biasa burjuna, dohot lan angka na asing. Alai anggo Debata i ndang adong luar biasa i. Dia satu-satunya, ndang adong tudosanna. Makana naeng sai suan di bagasan haporseaon. I ma di bagasan panandaon ni haporseaonna, hajongjonganna di tingki na martangiang ibana tu adopan ni Debata. Na paduahon muse didok ibana do, jala ndang adong Debata dungkon ni Ho, tidak ada Allah yang lain. Naung dibege ibana, naung dihaporseai ibana, ndang adong, ndang adong i. Sambing. I do saonari laho paborhathon hita laho martangiang tu adopan ni Debata. Ibarata do hita nangkin marhite turpuk epistel i, taringot tu umpama i di Lukas 18. Luar biasa. Songon dia sahalak parompuan na jungkul mangido. Hape adong ma sahalak parompuan na so mangkabiari Debata. Ndang dihabiari Debata. Alai alani jungkul ni inanta i ujungna gabe dipintori ibana. Tudosan do i, umpama do i. Lapatanna disi di bagasan ngolunta on, marhite ngolu na martangiang, pinaborhat ni tangiang, ngolu na mangkangoluhon ngolu partangiangan, Allah pasti memberikan yang terbaik di dalam hidup kita ini. Makana molo so pala haru pas di bagasan rohanta i, ba unang pola pintor gabe-gabe hita. Bahwa Tuhan pasti memberikan yang terbaik di dalam kehidupan kita. Karena disuarahon do nangkin marhite hata ni Tuhanta i, jungkulhon hamu ma martangiang. Senantiasa tetap berdoa, karena itulah yang dikehendaki oleh Tuhan. Jala i pe nunga dipatuduhon Tuhanta Jesus Kristus di bagasan ngoluna, mulai ibana manghobasi melayani. Molo tajaha di Markus 1 ayat 35 i, sogot manogot i. Ndang tiur dope ari, golap dope. Alai nunga laho ibana martangiang tu Debata. I do dihangoluhon ibana. I do diajarhon nang tu angka siseanna i. Asa sai martangiang. Jala molo martangiang diajari Tuhanta Jesus Kristus do. Asa di inganan na buni, nang pola songon angka na patar-patar, songon halak Parise dohot Saduse. Kunci kamarmu. Martangiang ho disi. Diajarhon Tuhanta Jesus Kristus do i. Jala sahat tu na naeng jonokna ma ibana tu hau pinorsilang. Tangkas do dihangoluhon Tuhanta Jesus Kristus. Asa molo tung boi salpuhon ma pangidoan on di na martangiang ibana di dolok Getsemane. Alai unang ma sangkap i. Alai lomo ni roham ma na sala. Marhite sian i nunga diajari hita torus. Asa borhat di bagasan ngolu partangiangan. Alani i do marhite bagabaga ni Debata di bagasan turpuk jamita sadari on. Diparhatopot Raja Daud do i marhite sahat tu pomparanna na dipahot Boha do hita mangkangoluhon Minggu Rogate di tonga-tonga ni keluarganta saonari? Naeng tateladani marhite turpuk jamita di bagasan Minggu on. Dalam keadaan suka dan duka, ia selalu mengucap syukur. Mandok mauliate tu Debata. Sai tongtong do ibana mangkaporseai bahwa Tuhan akan memberikan yang terbaik di dalam hidupnya. Makana di turpuk epistel i, kan ujungna dipintori do ibana marhite umpama i. Tuhan memberikan yang terbaik di dalam hidup. Songon i ma hita saonari. Ndang pola holan hata-hata be, molo jotjot didokkon na pinaborhat ni tania. Ndang. Tetapi ojahanna hata ni Debata. Asa di bagasan ni saonari kita selalu mengucap syukur. Hombar tu topik ni minggunta i, tangiang hamauliateon, doa ucapan syukur. Selalu didominasi hamauliateon, ucapan syukur di dalam hidup kita. Apa pun yang terjadi, virus corona sekalipun, ingkon tongtong mandok mauliate. Tuhanta ma margogoihon hita saluhutna. Selamat Minggu Rogate. Amen. Martangiang ma hita. Debata Jahowa Amanami, parasi roha jala pardenggan basa. Nunga taruli hami Tuhan di barita on, pinaborhat ni hataM marojahan tu Minggu Rogate. Naeng suan ma tutu tu saluhutna hami ruas ni huriaM, sian na metmet sahat ro di na matua, mangkangoluhon ngolu rogate. Ai porsea do hami Tuhan, naung dipasupasu Ho, gabe pasupasu tongtong hami di tongatonga ni angka pangkobasion nami. Alani panandaon nami di huaso dohot hagogoonMi, gabe sai tongtong hami marojahan di bagasan holong. Antong Ho ma ale Tuhan, na manahaphon i tu bagasan haporseaon nami ganup. Molo pe huadopi hami angka parsorion, hamaolon di tongatonga ni ngolu di portibi on. Secara khusus ma wabah virus corona. Ale Tuhan, di bagasan sada ni roha hami, na sai tongtong tumangiangkon songon ina na mabalu i, ina na jugul martangiang, gabe pintoranMu do hami. TangihononMu tangiang nami saluhutna ale Tuhan. Antong i ma paponcur roha nami laho hobas mangula angka ulaon na pinasahat. Di las ni roha nang arsak pe, tongtong hami mandok mauliate tu adopanMu. Mauliate ma Tuhan di sude na denggan ni basaM, di angka ruas ni huriaM, di angka ingananMu na marragam, na patupa angka ibadah di tongatonga ni bagasna. Tongtong Ho ale Tuhan na campur tangan, mamasumasu saluhutna nasida, sian na metmet sahat ro di na magodang, bahkan sahat tu na lansia. Asa taruli Tuhan di barita na uli marhite hataMi, gabe sonang suhariMu Tuhan di tongatonga ni angka pangkobasion. Antong mauliate ma Tuhan di sude na denggan ni basaM. Hupuji hupasangap hami ma Ho, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Di bagasan goar ni AnakMu Jesus Kristus, husombahon hami ma tangiang dohot elek-elek nami on. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 754, ayat 1 dohot ayat 2, laos tapasahat ma peleanta. Marilah kita berdoa untuk menyerahkan persembahan kita kepada Tuhan. Ya Allah, Bapa kami yang di surga, kami mengaku bahwa Tuhan adalah sumber dari segala karunia yang melimpah dalam kehidupan kami masing-masing. Sebahagian daripada karunia itu kami serahkan kembali sebagai persembahan kepada Tuhan. Terimalah dan berkatilah persembahan umat-Mu ini, agar dapat kami pergunakan untuk pekerjaan dan pelayanan kerajaan Tuhan di dunia ini. Bukalah hati kami untuk mengenal betapa banyak berkat dan karunia yang kami peroleh dari Tuhan, supaya kami senantiasa bersyukur kepada-Mu. Di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga telah mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Shalom.